Badai siklon tropis Roja yang menghantam wilayah Kabupaten Manggarai menyebabkan bangunan SDK Jaung, Desa Jaung, Kecamatan Satarmese, Kabupaten Manggarai rusak parah. Sebagian besar atap, dinding, dan jendela dari bangunan tersebut jebol. Atas kerusakan tersebut, Bupati Manggarai Heribertus Gelnabit langsung melakukan peninjauan lokasi Selasa 6 April 2021. Menurut Bupati Heri Nabit, ada 2 ruang kelas yang rusak. Untuk ketersediaan ruangan belajar di SDK Jaung, kata mantan Direktur BOP Labuan Bajo Flores ini sudah cukup, tetapi direncanakan tahun depan akan dibangun lagi. Gedung ini selain dimanfaatkan untuk kegiatan belajar mengajar, juga dipakai oleh masyarakat setempat sebagai kapela. Dampak dari kerusakan gedung ini sangat dirasakan oleh seluruh pelajar, guru, dan umat di Stasi Jaung. Pakai selama ini untuk tempat ibadah ya. Karena memang ketersediaan ruangan untuk ibadah sudah tidak ada. Di sisi lain ada ruangan yang sudah tidak dipakai lagi. Nah, tapi dengan melihat situasi ini kan kita coba membantu tadi, tapi ketersediaan ruangan rupanya memang sudah cukup. Sehingga kita arahkan tahun depan itu untuk kegiatan lain sudah di sini ya. Bangunan tetap kita akan bantu untuk sekolah ini. Sedangkan untuk kebutuhan masyarakat untuk ibadat hari Minggu itu kita sudah sepakati bersama dengan Romo Fikret tadi, dengan kepala desa, juga perwakilan kelompok masyarakat untuk sama-sama membangun kapela. Dalam tahun ini kita akan mulai. Saya secara pribadi atas nama pemerintah juga berterima kasih karena gagasan membangun kapela itu meski tidak datang dari pemerintah, juga datang dari Bapak Romo Fikret, disambut baik oleh masyarakat. Kita berterima kasih dan karena kita dengan terbuka mengatakan bahwa pemerintah tentu tidak punya kekuatan sepenuhnya untuk membangun sebuah kapela sendirian, tetapi dalam kerjasama dengan masyarakat. Jadi semangat itu yang kita mau bangun ke depan, semangat untuk membangun bersama-sama. Jangan memberi beban seluruhnya kepada pemerintah, tapi pemerintah juga jangan memberi beban seluruhnya kepada masyarakat, tapi itu dikerjakan bersama-sama. Saya kira itu tadi poin dari kunjungan sore ini. Bapak